Baengh orn siang-hnyangx oc. Laengz zingh oc. Gorngv mbuo loz-hnyangx, ih hnoi hnyangx jomc aqv, mbuo se mbenc norm siang-hnyangx wuic caux mbuo horqc saeng doqc hnyangx sou nyei wuic daaih gapv jienv njiec njiec naaiv, mbuo zoux daaih zipv siang-hnyangx naaiv 2020 nyei hnyangx-daauh naaiv gaengh zaangv hnyangx oc. Aeqv, mbuo dauh dauh baengh orn oc. Dauh dauh maaih fing maaih soqv, mbuo Iu-Mienh yiem go yiem fatv oc. Laengz zingh oc. Mbuo ih hnoi naaiv mbuo mv hitv naaiv buatc gaengh maaih mienh camv lorqc, mv baac hitv dangh nor maaih deix daaih camv jienv mingh lorqc. Mv baac laengz zingh camv mbuo taux naaiv deix yietc zungv maaih deix gaengh taux mbuo se gorngv jienv ndaangc mbuo schedule naaiv mbuo zaih haic oc, mv gorngv nor mangc daaih hitv dangh nor zaih jienv mingh nor mbuo zoux mv hingh aqv. Mbuo maaih camv nyungc nyei jauv ih muonz, maaih camv nyei, zuqc maaih ga'naaiv bun ninh mbuo zoux jiex daaih nyei mienh, zoux wuov siang-hnyangx nyei mienh, maaih gorngv waac siang-mienh wuov, yie mbuo nyei loz-mienh naaiv yie mbuo ih hnyangx, yie mbuo zoux daaih lauh duqv nyei hnyangx, yie mbuo nzengc ziangh hoc nor, mbuo zoux daaih zipv wuov siang-laangh ziouv, mbuo dangh mbuo heuc ninh mbuo yietc zungv mbuo daaih bun gorngv waac bun mbuo mienh camv muangx. Laengz zingh oc. Yie nor yie yaac mv haih gorngv nyungc camv, dangh wuov heuc wuov dauh meih youz aac, dangh meih faaux daaih yie gorngv ziangx, yie faaux daaih gorngv jienv gorngv mingh, dangh yie maaih waac daaih gorngv mingh oc. Laengz zingh camv oc. Mbuo yiem go yiem fatv nyei pong-youv, muoz-doic cien-ceqv yietc zungv kuv kaeqv yiem ziex norm mungv daaih nyei, caux yiem bieqc naaiv mbuo ganh gu'nyuoz nyei laengz zingh camv jiex. Yietc zungv daaih tengx jienv za'eix tengx jienv qaqv zoux mv norm wuic. Gorngv laengz zingh camv jiex m'jangc sieqv oc, mbuo yietc zungv daaih naaiv nyei aengx caux yie aengx laengz zingh da'yietv mbuo naaiv njaaux ninh mbuo sieqv dorn daaih siang-liangx nyei wuov aa lai caux aa genx, ninh mbuo i muoz sieqv oc, guangc jienv jiem go nyaanh go ziangh hoc, laengz zingh camv jiex nyauv jienv ninh mbuo ziex laaic lauh daaih njaaux mv deix sieqv dorn oc. Mbuo njaaux daaih tengx mbuo naaiv yietc zungv zuangx mienh tongx norm nyei wuic, mv maaih ninh mbuo nor mbuo yaac maiv jorm aqv. Laengz zingh camv jiex. Aengx jiex daaih, laengz zingh jiex wuov longc ninh jaax-youz mbuo i hmuangv, ninh mbuo hnyouv ndaauv bun ninh mbuo nyei biauv daaih bun mv deix sieqv dorn hoqc saeng daaih hoqc siang-liangx daaih hoqc wuov norm nyei wuic. Laengz zingh camv jiex ninh mbuo hnyouv naaic ndongc wuom ndaauv hnyouv jangv gorngv mv zeiz nor, zaangh mv bieqc deix fu'jueiv camv gorngv maiv dorngx yiem. Laengz zingh camv jiex ninh mbuo i hmuangv oc. Gorngv bun ninh mbuo nyei hnyouv jangv daaih koi biauv bun deix hoqc sieqv dorn daaih siang-liangx. Yie da'wuov da'baeqc laengz zingh hnangv oc, mbuo mienh camv nyei domh zuangx laengz zingh ninh mbuo oc. Laengz zingh camv jiex, mv haih la'kuqv mbuo nyei zingh nyeic oc. Ih hnoi naaiv se wuov mbuo yietc zungv mbuo yietc zuangx Iu-Mienh nyei hnyangx taux jiex norm siang-hnyangx aqv, naaiv loz-hnyangx aav lamh deix jomc haic aqv. Mbuo ih hnoi naaiv mbuo naaiv Wesley mbuo norm laangz nyei mienh muoz-doic, gorx-youz yietc zungv gapv qaqv gapv za'eix daaih, daaih zoux norm wuic naaiv zipv mbuo nyei, jiex mbuo nyei loz-hnyangx liuz aengx zipv mbuo nyei siang-hnyangx caux jienv oc. Mbuo zoux liuz bun mbuo yietc zungv gorngv mienh muoz-doic dauh dauh yiem go yiem fatv daaih nyei mienh yiem naaiv laangz zong mv gorngv daic hlo fiuv faix, bun mbuo haaix dauh yaac jiex liuz norm hnyangx loz-hnyangx jiex liuz aqv, wuov mbuo zinh ndaangc maengx jiex daaih mv benx nyei jauv zoux maaih hnyouv maiv wuov mv maaih cing-ginv oc. Liuz nor yaac bun ninh gan jienv norm hnyangx jiex, jiex liuz mbuo ndapv bieqc mbuo nyei sien ninh sien fuix se bun mbuo dauh dauh horpc jaa mienh fiuv daic hlo fiuv faix haaix dauh yaac nyei maaih fing ziux mbuo, maaih sopv nzie mbuo oc, zoux haaix nyungc yaac bun ninh cing-ginv baengh orn. Wuov mbuo mingh bieqc ziou cuotv bieqc mingh haaix ndau yaac bun mbuo dauh dauh mingh yaac taux hiaang nzuonx yaac taux oqv. Wuov bun mbuo yietc zungv gorx-youz daic hlo fiuv faix, horpc jaa mienh kuv, mv bun haaix dauh wuov benx zei, mv bun haaix dauh benx naanc oc. Liuz naaiv se naaiv mbuo yaac a'hneiv haic aqv. Wuov laengz zingh camv jiex mienh camv yietc zungv dauh dauh. Dongh wuov mbuo caangh laangh daaih yietc zungv gapv duqv qaqv gapv duqv za'eix zoux mv norm wuic, koi norm wuic nyei mienh muoz wuov deix dauh dauh oc, mbuo duqv laengz zingh camv haic bun mbuo oc. Haaix dauh yaac se zeiz wuov maaih ziex dauh nyei gorngv mbuox yaac mv haih gorngv mv nzoih nor, yie se meih yietc zungv gorngv zutv zutv daaih gorngv laengz zingh haic mbuo wuov gapv qaqv gapv za'eix guangc jienv ziangh hoc wuov njaaux fu'jueiv nyei wuov deix yaac zeiz. Aengx maaih ziex nyungc mbuo lomh nzoih yietc zungv zoux, gapv duqv qaqv gapv duqv za'eix zoux wuov nyei ga'naaiv lai nyanc hnaangx. camv jiex bun mbuo oc. Liuz aengx caux jienv ndau wuov nyei, ninh mbuo ziex dauh dongh wuov mbuo nyei huonx aac oc, mbuo gorngv taux mbuo nyei dongh wuov huonx aac wuov deix wuov, ninh mbuo yietc zungv ndau wuov caux jienv mbuo daaih dapv jienv qaqv, dapv jienv za'eix, koi norm wuic naaiv. Laengz zingh camv jiex bun mbuo. Jiex daaih yie se oix laengz zingh bun taux ndau wuov Zanc Jien caux wuov ninh mbuo i hmuangv caux Zanc Guv mbuo i hmuangv, gorngv ninh mbuo zoux mbuo domh mienh goux mbuo jiex daaih deix biei hnyangx naaiv, mbuo dauh dauh baeqc fingx mienh dauh dauh duqv longx nyei, duqv yiem duqv nyanc. Ninh mbuo yaac gorngv maaih za'eix gorngv zoux duqv cuotv duqv yaangh mbuo mangc, yaac se maiv dungx laengz zingh. Dapc taux nzengc zingh se longc joux kuv waac gorngv laengz zingh camv-camv bun taux ninh mbuo. Aengx jiex daaih se laengz zingh taux kungx ninh mbuo i hmuangv, aengx caux wuov i fouv, ninh mbuo i dauh yaac daaih gapv jienv qaqv gorngv mbuo maaih jorm maaih namx, haaix nyungc ninh mbuo se daaih zuqc gapv qaqv daaih goux mbuo baeqc fingx mienh zungv yiem naaiv baeqc fingx mienh. Liuz jiex daaih mbuo ziangh hoc nzengc aqv, mbuo yaac mv mangc faix gorngv lorz taux yie ga'naaiv longx. Yie yaac zuqc laengz, laengz daaih se yie yaac jangx naaic zoux mv mingh. Yie ih zanc naaiv lorz duqv juqv siec dauh ninh mbuo lunx deix daaih caux zoux gong. Ih zanc naaiv maaih deix daaih, maaih deix mv gaengh taux. Mv baac ninh mbuo daaih gaax ninh mbuo taux, mangc gaax ninh mbuo maaih haaix nyungc gorngv se daaih gorngv daaih baav bun mbuo muangx. Yie yaac mv maaih gorngv haaix nyungc, gorngv se laengz zingh camv bun taux mbuo yietc zungv. Jiex liuz siang-hnyangx dauh dauh maaih fim maaih sopv ziux, jienv mbuo zornc zinh zungv zornc nyaanh ziouc. Jiex daaih gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mbuo deix yaac gorngv maaih ndau wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix longc bun taux mbuo yietc zungv oc. Gorngv laengz zingh camv, yie mv maaih gorngv nzengc naaiv, laengz zingh camv. Laengz zingh camv jiex mbuo mv deix m'jangc caux m'sieqv oc. Ih hnoi ninh mbuo guangc jienv ninh mbuo ziangh hoc caux ninh mbuo jiem gong nyaanh gong daaih tengx mbuo yietc zuangx Iu-Mienh baaix naaiv sienx lingh sienx fuix jauv dauh longc mueiz oc. Zeqc naanc waaic nyei jauv baaix guangc loz-hnyangx, longx wangc gitv nyei horh qiex nyei jauv baaix bieqc siang-hnyangx. Yiem naaiv mingh muangx duqv oc. Jiez gorn baaix cuotv nyei waac oc. Yietv baaix, baaix cuotv jien-fei zih sic fong wuonh baeqc kouv zaang. Nyeic baaix, baaix cuotv baengc gouh nzaic zingh feix gueix wuon. Faam baaix, baaix cuotv hmz bung luoqc longc saeqv hieh zienh orqv gueiv cung. Feix baaix, baaix cuotv cietv zei betv naanc tin wuon deic wuon cung. Hmz baaix, baaix cuotv guaav cai porx cai maengc sic fei. Luoqc baaix, baaix cuotv qauh ei qauh buoqc baengc zingh kuonx naanc fiem. Mbuo baaix nzengc mi'aqv, mbuo baaix cuotv nyei jauv. Jiex daaih mbuo aengx baaix bieqc nyei waac oc. Yietv baaix sien lin sien fuix jienh cui singx kuv youc. Nyeic baaix faam naamh feix nyouz fuqv longc fuqv gueix duqv baengh orn. Faam baaix hmz bung saeng-eix luoqc louc duqv tong haengh. Feix baaix cietv fing dangh saeng ziux wangc betv baeqv lin. Hmz baaix juov lungh fuqv gueix ziepc zeiv duqv dunh yunh. Luoqc baaix tim cai tim doix zinh zoih fuqv longc mienh winh duang. Cietv baaix naamh mienh cong-mengh nyouz lienh liz. Betv baaix Iu-Mienh zeiv-fun guaih qauv ziqc diuh douh. Laengz zingh camv bun yietc zuangx Iu-Mienh daaih houc naaiv norm sien lin sien fuix nyei wuic oc. Liuz dauh dauh daaih yaac cing gitv nzuonx baengh orn oc. Dauh dauh daaih duqv fuqv nzuonx duqv longc daaih, daaih zei nzuonx daaih naanc. Laengz zingh camv oc. Mbuo baaix naaiv mbu'zangv oc. Laengz zingh daaih mbuo oc. Aengx mv gaengh ziangx oc, mbuo aengx maaih. We'll get some pictures taken, okay?